Géraldine Beaumont he deus krouet he c'hembregerezh Spered an Natur e 2019. Kinniget vez atalieroù koad petamant atalieroù natur ganti evit ar vugale. Krouet oa bet ganti ur c'harned bitellerezh e brezhoneg anvet Tiezigoù Aela ha Lomig. Donezonet he Gweltaz Duval genok gant an urzhiataer. Diorren ra plas ar brezhoneg e bed ar stlenneg hag an anaoudegezh artifisiel. Unan daou tri, unan daou tri. Daoust hag-eñ vez klevet mat gant ar patrom? O krouiñ un anaouder mouezh emgefre e brezhoneg-mañ. Un oustilh dreistordinal evit sikour an dud da skrivañ brezhoneg komzet, istitlañ videoioù, petamant c'hoazh kas ur pellgerig. Ur wech oa teir flac'h o tont eus ar reter. Thomas Godin zo un arzour brudet mat er vro. Livour hag engraver eo. Staliet eo atalier e Landerne. Ar bloaz paseet n'eus beajet e pep korn ar bed gant an heuliad Klask ar sklêrijenn. Eizh rann evit dizoleiñ arzourien ha neuint awenet Thomas hag e spered arzel.